es esto, papá? No, Milo. Eso es un rodillo. ¿Cómo dice que es un batidor de huevo? Es así de grande y tiene alambre en los extremos con una forma redonda. No puedo hacer el almuerzo sin él. ¿Es este? No, Lofty. Eso es una cuchara. ¡Un cliente! Me pregunto quién es. ¡Espérenme! Hola, comandante Cola de Algodón. ¿Qué podemos limpiar para usted hoy? Mi traje de explorador, por favor. Acabo de regresar de una caminata terriblemente traicionera mientras exploraba la jungla. Todo era muy oscuro, muy peligroso y muy caluroso. Bueno, ¿tú me entiendes? ¿Eres un explorador en la vida real? ¡Ay! Me diste un gran susto, pero sí. De hecho, soy un explorador. He navegado mares salvajes hasta costas lejanas. He visto paisajes que te sorprenderían. He perseguido a las estrellas del cielo ardiente nocturno y he apostado mi destino 1.000.000 de veces. ¡Wow! ¡Qué emocionante, comandante! Ahora veamos si podemos limpiar su ropa. Gracias. Nos vemos. Le llevaremos esto a Suits, mamá. ¡Qué chico tan servicial! Ah, hola, Milo. ¿Qué tienes para mí hoy? Un traje de explorador. Y huele bastante mal. ¡Oh! Esto necesitará lavado con agua caliente y 5 ciclos de planchado fácil. ¡Comencemos! Suits, ¿tienes algunos trajes de explorador que podamos usar? Déjame ver. ¡Wow! ¡Somos verdaderos exploradores en la selva! ¿Escuchan ese extraño sonido? Probablemente sea una criatura temible con dientes enormes. ¿Dientes enormes? Milo, ¿qué haces? Exploro. Vamos. ¡Ay! Es el comandante Cola de Algodón. ¡Quita las manos de mi banana de emergencia! ¡Ay! ¿Qué? ¿Dónde estoy? Me alegro que ustedes, jóvenes exploradores, estén aquí. Estoy tras el rastro de un tesoro valioso. El legendario batidor de huevos de oro de los Andes. He escalado montañas infranqueables. He cruzado ríos indomables. Estoy así de cerca del batidor de huevos de oro. Casi puedo olerlo. Pero, lamentablemente, no puedo ir más lejos. ¿Por qué? ¿La jungla es demasiado aterradora? ¿Y llena de criaturas temibles? Con dientes enormes. Por Dios, no. Me acaba de salir una ampolla en mis pies, miren. He caminado mucho y esa es la razón. No se preocupe, comandante. Encontraremos el batidor de huevos de oro. ¡Esto es excelente! Este es el único mapa conocido del área. Deben pasar por la roca calavera, atravesar el túnel de árboles y luego cruzar el barranco riesgoso. Sin embargo, es un mapa antiguo. Deberán completarlo en el trayecto. Pero, ¿qué pasará si nos perdemos? Oh, mi querido muchacho, un verdadero explorador nunca se pierde. Simplemente encuentra un lugar nuevo. Nosotros lo haremos, comandante. Lark, tu tarea será leer el mapa. Por aquí. Definitivamente es por aquí. Oh, y cuidado con el astuto señor Croc. Hará cualquier cosa para llegar primero al tesoro. La roca calavera. Sí parece una calavera. Creo que nos están siguiendo. ¿Quién?
Es un arbusto con ojos aterradores. Y está haciendo un sonido extraño que es como un zumbido. Creo que el calor le afectó. Ven y bebe un poco de agua, Lofty. Bien, de acuerdo. Pero estoy seguro de que vi algo. ¿A dónde vamos ahora, Lark? Iremos a... ¡El túnel de los árboles! ¡Y el barranco riesgoso! Es muy fuerte y también muy seguro. ¡Vamos, Lofty! Estarás bien, siempre y cuando no mires hacia abajo. ¿Por qué tuviste que decir eso? ¡Ah! Creo que lo manejó bastante bien. Bien, ¿y ahora dónde vamos? ¡Oh, no, el mapa! ¡No está! Pero estaremos perdidos en la jungla para siempre. Tendremos que sobrevivir usando plantas y agua de lluvia. ¡Oh! Podríamos construir una casa del árbol con una escalera. Lamento haber perdido el mapa, Milo. ¿Qué vamos a hacer ahora? No se me ocurre qué hacer, Lark. Solo tenemos que pensar. Y podríamos tener una pequeña cocina de bambú aquí y... Esperen, ¿qué es lo que dijo el comandante Cola de Algodón? ¿Quita las manos de mi banana de emergencia? No, eso no. ¡Oh! Un verdadero explorador nunca se pierde. Siempre encuentra un lugar nuevo. Pero, ¿qué hemos encontrado? Hemos encontrado la cascada. Y somos exploradores, ¿cierto? ¡Sí! Entonces exploremos. ¡Lo encontramos! El legendario batidor de huevos de oro de los Andes. Así es como luce un batidor de huevos. Es el astuto señor Crook Y su ejército de abejas. A su servicio. Lo seguimos todo el camino hasta aquí. Sabía que nos estaban siguiendo. Tenías razón, Lofty. Fueron muy inteligentes al mirar tras la cascada. Ahora retrocedan para reclamar mi tesoro. Sabía que te encontraría y ahora eres todo mío. No se saldrá con las suyas, astuto señor Crook. ¿Quién va a detenerme? ¿Qué está pasando? ¿Qué? ¡Ah! ¡Sí! ¡El puente! ¡El puente! ¡Rápido! ¡Subamos a la roca! ¡Ah! No se preocupe, Croc. ¡Lo tengo! ¡Lo encontraron! ¡El legendario batidor de huevos de oro de los Andes! ¡Bien hecho, jóvenes exploradores! Nos perdimos un poco, pero encontramos un lugar nuevo. El batidor de huevos estaba escondido en una maravillosa cascada. Entonces la llamaremos la Cascada de las Maravillas y le agregaremos al mapa. Está listo. ¿Y ahora qué hará con el batidor de huevos, comandante? Espero que lo lleve directamente al museo. O quizá a la tienda de antigüedades. Son ideas muy interesantes, pero no. Yo estaba planeando utilizarlo para hacer el omelette legendario de los Andes. Para el almuerzo, ¿quién quiere un poco? ¡Yo, por favor! ¡Espléndido! ¿Se divirtieron siendo exploradores hoy? Suits fue lo mejor del mundo. Estuvimos en la jungla buscando un tesoro y había una roca con forma de calavera y un puente sobre un barranco muy alto.
cascada maravillosa. Sí, y cuando crezca, creo que sería increíble ser un explorador. Hola, mamá. Hola, mamá de Milo. Hola, chicos. Cierren la puerta trasera. ¡Un cliente! Adiós, mamá de Milo. Ay. ¿Qué tal? Oh, ¿vienes a que limpiemos tus botas, granjera Tilly? ¿Qué? Oh, un poco de fango en la granja no les hará daño. Entre más sucias las botas, más trabaja el granjero. Entonces seguro trabajaste muy duro, granjera Tilly. Desde antes del amanecer, Milo. ¡Ojo! Un granjero nunca deja de trabajar. Debo alimentar a los animales, hacer las cosechas, recolectar los huevos y conducir los tractores. ¡Wow! Oh, siempre he querido conducir un tractor. ¿Qué tipo de tractores tienes? El Granjomático T63, con 4 neumáticos, 16 válvulas, 12 toneladas y control de aire opcional. Y de hecho es rojo. Oh, sí. Siempre me han gustado los rojos. Vamos a limpiar tus prendas, granjera Tilly. Gracias. Creo que no me quitaré las botas. ¡Nos vemos! Le llevaremos esto a Suits, papá. ¡Hola! ¿Qué tenemos aquí? Trajimos el traje de una granjera, Suits. Y está lleno de fango. Tienes razón, Milo. Será mejor que lave todo esto de inmediato. Suits, ¿tienes trajes de granjeros para nosotros? Déjenme revisar un poco. ¡Mírenos! ¡Somos granjeros! ¿Qué es ese olor? ¿Lofty? No fui yo. ¿O sí? ¡Es la granjera Tilly! ¡Hola, muchachos! Perdón, no puedo detenerme, tengo mucho que hacer. Llevaré estas zanahorias al mercado local y luego debo alimentar a mis animales y plantar algunas semillas. El trabajo de un granjero nunca termina. Totalmente de acuerdo. ¿Podemos ayudarte? ¿En serio? ¿Podría servirme de 1, 2, 3 pares de manos más? ¿Les gusta el trabajo duro? Entonces, bienvenidos a la granja Madre Selva. Tengo algunos trabajos que pueden hacer. Primero, mis animales necesitan almorzar y necesito plantar las semillas en el campo de lechugas. ¿Podrían hacerlo? Nosotros lo haremos. ¡No hay problema! Granjera Tilly, ¿podemos conducir el granjomático, ¿cómo se llama? El gran tractor rojo. Oh, no lo creo, lo necesito. Oh. Pero puedo darles un recorrido por la granja en él. ¡Sí! Ahí guardamos el heno y esas son mis colmenas. Y por ahí hay un gran montón de heces. Cuidado con el olor. Les dije que no había sido yo. Y por ahí está el gallinero. ¡Hola, chicas! ¡Oh! Ese es Bruno el cerdo. Y ese viejo amigo es Sir Sugarlump, el caballo de la granja. Vive justo al lado del campo de lechugas. ¿Cómo le va, Sir Sugarlump? No quiero llegar tarde al mercado. ¡Feliz día de trabajo en la granja! Y recuerden la regla de oro del campo. Cierren todas las puertas detrás de ustedes. Y detrás de mí. ¡Nos vemos pronto! Muy bien. Primero, alimentar los animales. Primero usted, Sir Sugarlump. Vamos, Bruno y las gallinas nos esperan.
Hora de comer, Bruno. Oh, ¿tengo que hacerlo? Está bien. ¡Mi bota! Y ahora, las gallinas. Hola, chicas. A comer. ¿Dónde ponen sus huevos? Ya alimentamos a los animales. Ahora a plantar lechugas. Adiós, chicas. ¡Adiós! Somos granjeros. 1, 2, 3. Hoy lechugas vamos a plantar. Hay mucho fango, pero hay que trabajar. Y a la granjera Tilly poder ayudar. Milo, Lark. Las gallinas están aquí. Y se están comiendo todas las semillas. Oigan, ya basta. Gallinas malas. Oh. Bruno, ¿qué haces tú aquí? Ahora no, Bruno. Debo perseguir a las gallinas. No, Bruno, no tengo comida para ti. ¡Detengan a las gallinas! ¡Detengan a ese cerdo! Sir Sugarlump, ¿tú también? ¡Ah! ¡Ah! ¿Llevamos a la ruina a la granja Madre Selva? Somos los peores granjeros. ¿Pero cómo escaparon todos los animales? El código del campo. ¡Dejamos las puertas abiertas! ¿Y ahora qué? Milo, ¿por qué estás sonriendo de esa manera? Porque tengo una idea. Muy bien. ¿Todos recuerdan el plan? ¿Qué sucedería si digo que no? Vamos, Lofty. Hazlo por la granja. Está bien. 1, 2, 3. ¡Ahora! ¡Más comida! ¿Quién quiere más? ¡Ven aquí, Bruno! ¡Lo lograste, Lofty! ¡Sí! No me hagan hacerlo de nuevo. Por aquí, Sir Sugarlump. ¡Sí! Pero aún no hemos plantado las semillas de la granjera Tilly. Y ella volverá muy pronto. Entonces vamos a plantar. Somos granjeros, 1, 2, 3. Hoy lechugas vamos a plantar. Hay mucho fango, pero hay que trabajar. Y a la granjera Tilly poder ayudar. ¡Oh! Veo que siguen plantando. Hola, granjera Tilly. Tuvimos un par de distracciones. Eso veo. ¿Tiene algo que ver con estos huevos? Están por todas partes. Lo sentimos, granjera Tilly. Oh, no se preocupen. Así tengo más que vender en el mercado. Y parece que mis animales comieron muy bien. En especial Bruno. Terminemos de plantar semillas. Entre más, mejor. ¿Les gustó ser granjeros? Nos divertimos
mucho. Plantamos semillas de lechuga y alimentamos a los animales. Pero dejamos las puertas abiertas, así que tuvimos que perseguirlos por toda la granja. Y luego recordamos el código del campo y llevamos a los animales donde debían estar. Parece que trabajaron muy duro. Cuando crezca, creo que sería increíble ser un granjero. ¡Qué pelo tan tonto! ¡Quédate quieto! Mira tu pelo, Milo. ¡Mamá! ¡Un cliente! Stevie, te ves tan elegante como siempre. ¡Ay, qué amable de tu parte decirlo! El salón ha estado muy ocupado el día de hoy. ¿Qué está pasando en el salón, Stevie? Los clientes, Milo. Todos son especiales y quieren diferentes cortes y estilos. ¡Es tan emocionante! ¡Wow! Creo que hoy Milo también tiene los pelos de punta. Deberías visitar el salón y probar un nuevo estilo, papá de Milo. ¿Un permanente? ¿Un toque de color? ¿Podría tomarte la palabra e ir? ¡Hazlo! Y ahora, ¿podríamos lavar esta ropa? Por supuesto que sí. Gracias a todos. ¡Hasta luego! Le llevaremos esto a Suits, papá. Hola, mis burbujeantes amigos. ¿Qué necesitan lavar el día de hoy? Es un uniforme de peluquero, Suits. Lo tendré listo en un tijeretazo. Suits, ¿tienes uniformes de peluquero que podamos usar? Prepárense y no pierdan el pelo. Que echaremos un vistazo. ¡Wow! ¡Somos peluqueros! Este lugar es muy lujoso. Bienvenidos, Snips. Enseguida estaré con ustedes. Bien, veamos. Shampoo de burbujas para el cabello, gel acondicionador súper suave. ¡Oh! Pero nada de fijador para un estilo elegante. El producto imprescindible de mi cliente VIP. ¿Qué es un VIP? Una persona muy importante. Y tiene reservación para hoy. ¡Ay, no! ¿No puedes conseguir más? Solo con los proveedores de peluqueros. Pero cierran pronto y no puedo irme y dejar a mis clientes. En realidad no somos clientes, somos peluqueros. ¿Lo son? ¡Sí, lo son! Sí, y podemos cuidar el salón mientras vas a buscar el... fijador. ¡Ay, me salvaron, chicos! Les daré un recorrido rápido. En Snips, lo más importante es el cliente. Un nuevo peinado puede hacerte sentir como una nueva persona. Este es el área de lavado con sillas masajeadoras donde lavamos y enjuagamos el cabello. Ese grifo tiene una fuga, así que no lo usen. Grifo que gotea, entendido. Y las secadoras de cabello para crear los peinados más esponjosos y sedosos de la ciudad. Aquí están las sillas de peluquería. ¿Y quién es él? Él es Alberto. Di hola, Alberto. Hola, Alberto. Este es el peinado que hice para mi VIP. Lo llamo el Stevie. Dios mío, me tengo que ir. No quiero un cliente insatisfecho. Los veo más tarde.
Bonjour, tengo una cita. Ah, yo también. Y yo. Enseguida los atendemos. Bienvenidos a Snips. Tomen asiento, por favor. ¿Qué podemos hacer por usted? No, me gustaría ese peinado, por favor. Y a usted, señor, le recomendamos el puntiagudo del medio. Perfección. Preferiría el de los mechones. Muy bien, síganos al área de lavado, por favor. ¡Ya es hora! ¿Ya acabamos? Aún no, señora. Confundimos los peinados. Stevie no estará contenta. Y aún falta por llegar su cliente VIP. Hola, ¿se encuentra Stevie? Tengo una cita. ¡Es él! Bienvenido a Snips, Otto. Lo sentimos mucho. Stevie tuvo que salir, pero sabemos exactamente lo que buscas. ¿Lo saben? Es solo que... ¡Qué agradable! ¿Viajarás a algún lugar lindo en las vacaciones? Quizá vaya de pesca. ¡Oh, genial! ¿De señor? ¿Y una rica galleta? Gracias. Muy bien. Un Stevie en camino. Ya terminamos, señor. ¿Desea mirar? Se ve muy elegante. Ya sabes lo que dicen. Un nuevo peinado puede hacerte sentir como una nueva persona. Sí, así me siento. Y pensar que solo vine para arreglar la gotera del grifo. El grifo. Stevie me dijo que goteaba. Mis herramientas están junto al área de lavado. Disculpe, ¿ya terminamos? Hace horas que estamos aquí. Enseguida, señora, hubo una pequeña confusión, pero nada que no podemos solucionar. No sé qué decir. Bueno, yo tampoco. ¡Qué sorpresa! Lo siento mucho. Miren a quién me encontré afuera. A nuestra muy especial VIP. Hola. Entonces, ¿cómo les fue? Otto, te ves ¡fabuloso! Gracias. Stevie, no puedo explicar. Nosotros creímos que Otto era... Me pregunto, ¿quién es responsable por estos peinados? Nosotros, Su Majestad. Bueno, quisiera decir que son completa y absolutamente espléndidos. ¿Usted lo cree? Supongo que sí luzco diferente. Ah, sí, me gusta. No está mal, ¿eh? Uy. Yo les enseñé todo lo que saben. En ese caso, quisiera que ellos hicieran mi peinado. ¿Nosotros? Sí, ustedes. Una sorpresa real de Snips, por favor. Me gusta cómo se escucha. Ya oyeron a Su Majestad. ¡A trabajar! ¿Qué es una sorpresa real de Snips? Podría ser cualquier cosa. No podemos arruinarlo. No te preocupes. Tengo una idea. Su Majestad, estamos encantados de presentarle la sorpresa real de Snips. ¡Ah! ¡Lo adoro! Me siento como una reina completamente diferente. Eso es lo que nos gusta escuchar. Hoy me hicieron sentir muy orgullosa. Son bienvenidos para trabajar en Snips cuando quieran. ¡Sí!
Entonces, ¿se destacaron como peluqueros? Sí, Suits. Fue muy divertido. Usamos shampoo, secadoras de pelo y otras cosas. Y conocimos un pez genial llamado Alberto. Incluso nuestros peinados fueron buenos para la realeza y para un plomero. Pero por lo que veo, no para Milo. Cuando crezca, creo que sería increíble ser un peluquero. Muy bien, ahora saltos de estrella. 1, 2, 3, 4. Ahora correremos en nuestro lugar. Así es, levanten las rodillas. ¡Un cliente! Hora de descansar. Ah, qué cómodo. ¡Guau! Pero si es el capitán Skipper Stone. ¿Cómo podemos ayudarle? Diviso una mancha de sopa a estribor. Anoche se picó un poco el mar. ¿Navegabas un barco? Capitaneaba un crucero, mi pequeño amigo. Navegábamos por el océano. Hacíamos paradas en los lugares más fascinantes del mundo. ¡Increíble! Ustedes pueden llamarlo increíble. Yo solo lo llamo un día más en el océano, dándole a mis pasajeros el viaje de sus vidas. Oh, una vez papá y yo fuimos a un crucero. Disfrutamos cada minuto, hasta que a papá le dio mareo. Bien, limpiaremos ese atuendo por usted. El océano llama. ¡Nos vemos! Le llevaremos esto a Suits, mamá. Hola, Suits. Hola, Milo. ¿Qué tienes para mí hoy? Es el atuendo de un capitán de crucero, Suits. Ajá, sabía que detectaba algas y brisa salada. A todo vapor para dejar esto limpio. Suits, ¿tienes algunos? ¿Atuendos de capitán de crucero? Déjame ver. Yo me encargo de navegar y ustedes de relajarse. Nos vemos, compañeros. Hola, Capitán Stone. Ah, deben ser mi nueva tripulación. El último equipo aún tiene escalofríos luego de un largo crucero por el Ártico. Síganme. Bienvenidos a bordo del Espíritu del Océano. ¡Wow! ¡El timón del barco! Y un gran botón rojo. Esa es la sirena del barco. Le hace saber a la gente cuando el barco va a zarpar. Y a navegar nos vamos hasta la isla antigua, un lugar lleno de maravillas e historia. Espero que haya una tienda de souvenirs. La isla antigua debe estar por allá. Me doy cuenta de que eres una gran navegante. Nos aseguraremos de ir en la dirección correcta cuando estés por aquí. Tu linda sonrisa mantendrá felices a todos. Serás un excelente oficial de entretenimiento. ¡Sigo yo! ¿Qué tengo que hacer? Bueno, con ese sombrero serías el capitán de todo el barco. Pero como es bien sabido, para navegar un barco se necesita una tripulación. Observa ese puente, joven capitán Milo. Debo asegurarme de que todos los pasajeros estén seguros y a bordo. ¡Wow! ¡Esta es una gran vista! ¡Ah! ¿Qué fue eso? Creo que fue esto. ¡Ah! ¡Milo! ¡Hiciste que el barco avanzara! ¡Milo, hazlo regresar! No sé cómo. Disculpe, capitán, ¿en cuánto tiempo llegaremos a la isla antigua? Mycroft no puede esperar para ir a la tienda de souvenirs. Y no es el único. ¿Habrá clase de aeróbicos? Llegaremos a la isla antigua tan pronto como podamos. ¿De verdad?
Y nuestro oficial de entretenimiento dará la clase de aeróbicos. ¡Oh! ¡Ese soy yo! De acuerdo, síganme. ¿De verdad eres el capitán, Milo? ¡Sí! ¡Lo soy! Zarpemos hacia la isla antigua. Puedo ver un barco al oeste y una ballena al este. ¡Ah! ¡Puedo ver todo con esto! ¡Oh! ¿Puedo dar un vistazo al Almirante Lark? Está bien, Capitán Milo, pero que sea rápido. ¡Oh! ¡Hay un barco! ¡Y una ballena! ¡Sí, lo sé! Brazos en el aire y un paso al lado. Brazos en el aire y un paso al otro lado. ¡Mira, Lofty! ¡Se ve divertido! Brazos hacia el mar, luego al cielo. Para abajo y ahora arriba. Déjame intentarlo, Lofty. Los brazos hacia el mar, luego al cielo. Para abajo y ahora arriba. Los aeróbicos son divertidos. Eran divertidos. ¡Tierra a la vista! Estamos a punto de llegar a la isla antigua. ¡Maravilloso! ¡Maravilloso! Era mi trabajo decirlo. Bueno, amigos, prepárense para el tour de la isla. Por favor, reúnanse aquí y sigan al Capitán Milo. Síganme a la isla antigua. ¡Vamos! Ese era mi trabajo. Eso fue muy divertido. La isla antigua fue encantadora, Capitán Milo. Y tenía una increíble tienda de souvenirs. Yo quería ir a la tienda de souvenirs. Ser capitán de un barco es increíble. Puedes hacer todas las cosas divertidas. No quiero preocupar a nadie, pero ¿eso de allá es una tormenta? Tal vez. ¿No deberías estar dirigiendo este barco, capitán? Sí. Yo puedo hacerlo. Soy el Capitán Milo. ¿Hacia dónde voy? ¿Crees que esté bien? ¿Necesita ayuda, capitán? No, gracias. Todo bajo control. Los pasajeros están un poco preocupados, capitán. Está bien. Todo va bien con el barco. No puedes hacer todo tú solo, Milo. Tienes razón, Lark. Lo siento. Me dejé llevar por mi puesto de capitán. Es como dijo el capitán Stone. Un barco requiere una tripulación. ¿Me ayudarían? ¿Prometes dejarnos hacer nuestros trabajos? Y no quitárnoslos. Lo prometo. ¿Somos compañeros de nuevo? ¡Claro que sí, capitán! Regresaron, y en una pieza. Fue un increíble viaje en crucero. Tengo algo especial para ti, oficial en entretenimiento Lofty. ¡Un regalo de la tienda de souvenirs!
Gracias. Gracias por devolverme mi barco, jóvenes marineros, y salvarnos de la peor tormenta que he visto en años. Todo gracias a una excelente tripulación. Entonces, ¿qué tal la vida sobre las olas? Fue increíble, Suits. Yo navegué el crucero y Lark nos mostró el camino. Después llegamos a una tormenta espantosa, pero Lofty mantuvo a todos contentos. Y regresamos a salvo a casa, gracias a la mejor tripulación del mundo. Cuando sea grande, creo que sería increíble ser un capitán de crucero. Lofty y Lark, vengan. El almuerzo está listo. ¡Delicioso! ¡Un cliente! Bienvenido, Chef Pierre. ¿En qué podemos ayudarle hoy? Buenos días. ¿Podría limpiar mi uniforme de chef? Ha sido un día muy ocupado en mi restaurante. Me doy cuenta. Veo que es hora del almuerzo. Estamos comiendo emparedados de queso y tomate. Oh, en mi humilde opinión, no hay nada mejor que un emparedado de queso y tomate. ¿Les gustaría saber el secreto de la cocina realmente cautivadora? ¡Sí, por favor! Comida simple, perfectamente preparada. El queso más cremoso, los tomates más jugosos, el pan más suave. ¡Mua! Perfección. ¡Wow! Ay, me hace sentir hambrienta, Chef Pierre. Primero vamos a limpiar su ropa y luego haré un almuerzo para mí. ¡Nos vemos! ¡Le llevaremos esto a Suits! Oh, ¡hola! ¿Y qué tenemos aquí? ¡Es un uniforme de chef! ¡Oh! Mis sensores están detectando espuma de guisantes, coulis de coliflor y un tartar de zanahoria. Comida muy lujosa. Déjenmelo a mí. ¿Tienes más uniformes de chef, Suits? Nosotros queremos cocinar. Déjenme ver qué puedo improvisar. ¡Es el restaurante del Chef Pierre! Oh, no lo puedo creer. ¡No! ¿Qué pasa, Chef Pierre? Es una pesadilla, Milo. Me he quedado sin coles de Bruselas. Hoy vamos a recibir a una persona muy importante para la cena. La sopa de coles es mi platillo más famoso. ¿Por qué no vas y consigues más? Pero, ¿quién cuidará mi restaurante? ¡Nosotros lo haremos! ¿De verdad? Bueno, ustedes ya lucen como chefs y yo necesito mis coles. ¿De acuerdo? ¡Sí! Si van a dirigir mi restaurante, deben saber el secreto de la cocina realmente cautivadora. Es comida simple. ¡Perfectamente preparada! ¡Mua! Buena suerte, amigos. La reputación de mi restaurante está en sus manos. Lark, ¿puedes tomar los pedidos de los clientes? ¿Y Lofty, hacemos la comida? ¡Sí, chef! Ingredientes. ¿Qué tienes ahí, Lofty? ¡Achú! Harina. ¿Puedo tomar sus órdenes, por favor? ¡Yo quiero sushi! ¡No olvides mi sushi! Con ricota. Enseguida. A los clientes les gusta
gustaría tagliatelle de ricota con limón, salchicha con salsa de manzana y cebolla con puré de patatas dulces, cuscús, ensalada de cangrejo y manzana y un sushi de sardina y algas. Oh, y una rebanada de pastel de chocolate sin gluten. ¿Entendido? Eso creo. Entonces, ¿qué hacemos? Creo que algo con limones y tal vez algo que tenga algas. Pero somos los mejores chefs. Lo que hagamos será delicioso, ¿cierto? Si usted lo dice, chef. La comida está lista, Lark. Ser chef es divertido. Uy. ¿Esto es lo que pedí? ¡Oh! Debe haber un nuevo chef. Los estándares de calidad parecen estar bajando. Es la reina Mabel. Ella debe ser la persona importante. Buenas tardes. He escuchado cosas maravillosas sobre este restaurante. Pensé que debería ver de qué se trataba todo. Mesa para uno, por favor. De acuerdo, señora reina. Quiero decir, Su Alteza Mabel. Sígame, por favor. ¿Quién sigue tocando esas trompetas? No me puedo decidir. Solo sírvanme un almuerzo adecuado para una reina. Y que sea rápido. Tengo todo el hambre del mundo. Déjenos eso a nosotros, Su Excelencia. En el menú no hay almuerzos para una reina. Eso es lo que ella pidió. Solo tenemos que ser creativos. El chef Pierre cuenta con nosotros. Oye, Milo, ¿y qué comen las reinas? Comida realmente elegante. Quizás hay algo en estos libros de cocina. Esto no es elegante. Este es casi elegante. ¡Oh! Esto parece elegante. Hagamos esto para la reina Mabel. Sí, chef. ¿Está todo bien ahí? Oh, muy bien, Su Majestuosa Señora. Quizá Dave pueda tocar algo mientras usted espera. Realmente no se ve como en la imagen. Pásame esos ingredientes. Un tomate extra grande, 2 aguacates y una pizca de chile en polvo muy picante. Espero que sepa mejor de lo que huele. Lofty, tú puedes ser el catador oficial. Oh, ¿puedo? ¿Tengo que hacerlo? Es muy, pero muy, realmente picante. ¡Ah! Tal vez agregué demasiado picante. La reina Mabel dice que está muy hambrienta. ¿Tardarás mucho? Dile que está casi listo y que valdrá la pena. Esto no es un almuerzo adecuado para una reina. ¿Pero qué podremos darle a la reina Mabel? Hemos usado todo. Menos el queso, el pan... ¡Oh! ¡Y algunos tomates! Quizá nos estamos esforzando demasiado en ser elegantes. Puede ser glamuroso, pero yo soy feliz. Porque soy No puedo esperar más. Mejor iré a otro lugar. No se preocupe, Su Majestad. Déjeme prepararle mi famosa sopa de coles. ¿Coles? ¿En martes? No, gracias. ¿No quiere coles? Su almuerzo real está servido. ¡Esto es! Es un emparedado de tomate y queso, reina Mabel. ¡Qué inusual! Esto es absolutamente y completamente
¡Delicioso! Y tan sencillo. Pero perfectamente preparado. ¡Mua! Recomendaré este establecimiento a todos mis amigos de la realeza. ¡Sí! Gracias, Milo. Debo poner tu emparedado de queso y tomate en el menú de inmediato. Me gustaría cambiar mi orden. Un emparedado de queso y tomate, por favor. 2 emparedados más también. Para mí Mejor que también. sean 2. Enseguida. ¿Se divirtieron, niños? Claro que sí, Suits. Trabajar en un restaurante es muy difícil. Y hay mucho caos. Especialmente cuando hicimos un platillo picante para la reina. Pero la comida no necesita ser lujosa. Solo necesita ser buena. Bueno, suena que se divirtieron mucho. Cuando crezca, creo que sería increíble ser un chef.